Ah, 100 miljoen penaos e troar began ur hirio. Salut d'artout mignon da digemer madouid an abaden, ne oui. Lardin tatangi de sprav o koz herrier. Sal, ar goulenn an eus resevet hirio. Ba, iskizio? Ba, gomprenan ket, dra bennak e adreuz, sal. Ba, diskwell par a c'hoarvez. Ah, me zaon hebet trochet dem mar wifi. Ba, penaos ta, e bar wifi ne c'helin ket kas an abaden da varaok? Ya, me kini grandit mont assemblez d'ober un enklas diwar ben ar wifi just a war. Ah, da her zo ur menos matre a mewar mad e peler mont e mirdi Gustave Ferrier, mirdi diwar ben istor ar pelgehenti. Dispar, diom dai. Na pegen ezet me mesra herriande tangi, pouezet ve war ar bouton a pouf kasset ur gemenaden da ben al arbed ken burnal. Enfin, pa ne jom ket zachet an treo. Ya, me ne kebet evel se a viskoaz. Betek pel, ne bet implijet nemet treid an dud a treid a c'hezek evit kas liziri. E ya gant ar roman e doa belak e de plas roedadou. Tourioù tan a het an ein chou braz, a deus noz vije gret sinalou tan, a warande sinalou moget. Me gant ur sort sistem ne c'heller ket kas kemenadenn nou resis. Ne dalvez nemet da breveniz o c'hoarvezet en dra bennak mad pe fall. E ya warant tachenou emgant he gant ar zonerez e vije dalvezet dagas urzioù dardet. Me oa ket nez a ze nem glevet e kreiz trouz a c'honolioù. Pichon nou beager a zo bedie, kalz primor a kalz pellor rezaent evit ur hanader var droad pe var var. Ya pez a zo, ur pichon ne ket gwez d'or, force peseur hent. War met mont deuller resis nemeken, a distreir a yo ingal de gouldri. Da vare an dispar e France en doa an outrou chap ad kemeret menos an tourioù tan evit kroui an telegraf optikel. Zavet oa bet tourioù bep 10 kilometrat, hag ur wern warno, stagoutan brechennou evelse a oa moyen da fival evit laret kemedadedou a bep seurt a dalvezet a zinou. Ganze e oa be moyen da grouin e daouzek sin na pevarugen a kas kemenadenn nou kodet a dour da dour a viche diskodet ne he ervej digwezet penal. A gant ar system Z, vije laket ugen munut gant ur gemenaden etre Paris a Brest. Eskoa ur march, niche ranket galou pat pewar devez d'or ar memeus ent. Implijet ebe telegraf chap, bet te kreiz an nantekvet kanvet memeus tra. A 10-3 de bedeve just gant ur ben vegal an telegraf tredan a daleg neuhe e oa lancet d'ar pelgehenti modern. Setu poen din mont da vele de penaos e oa kroget an trao. Lardin, penaos ra feste evit kraki ur gerkuz? Oh, t'es eus kaset ur postel droch das patron adare. Meus ket evit gouzo deo o trakin. Chila wachan an neuze. An doare esa eo klas divinou da c'herkuz o kemer har var da ditourou personnel. Pe divar ur postit lezet gant ez var da ler. Ah, me pe anno eo e gi c'hoaz. Met ur preizer ar c'hell implijou die ul listen gerioù-kuz o bet diskuliet troaz var internet. Ah, Diverze e raio ur bern taoulioù ese. Met goude meura daoul e c'hell ar gant choum skoyet. Kuit na c'hoarvez fe e c'hell ese ar memez gerkuz ur vechepken met var ur bern konchou disinvel. E gise ne deio da zen ebet gouzout. oh, meus ket klasket ober var egont YouTube. Avechou vo laeret gant ar preizer gerioù-kuz bet sureet. Daouz da ze e c'hello o divinout, en ur chifra gant ar memez teknik an ol zataouz o bet diskuliet troaz var internet. Da c'houde neus ket met keñveria aneo. Ah, rin ket, redeg nikele. Met an nesatoud eo touella an dud. Evit ze c'hell er kontami ur rez dite gant ur virus hag a gopio kementra a skrivez var da urziater. Kavout ar eo hamman stag ar PDF. Petamant vo kaset dit ur mail faus, re alour kenan, evit ma yafez var da gont en ur glika var ur liam dangerus. Ah, respontet neus din. Ah, skarzet an. Eber poelege ar breizerien. Evit chikour ar c'hanout er video a zeu et teskin dit penans kroui gerioù-kuz. Ya, laouen, bremañ pa zo amzer dirazan. A setume dira gar mirdi Ferrier, me piou a enez Gustave Ferrier. Un iginour oa he hag ur zoudardie en a kemeret perz e dioren ar pelgehenti di orjal dre oagenou radio. Adrugarez dehan e oa be savete d'oberen ur Gustaval. Ne ket gwir a zenor? Revir Gustave Eiffel he ar Gustave Hall.
An Tour Eiffel a oa bet zaouet evit diskouezadeg olvedel mileiskan na oa pewarugen. Hag a oa bet sanset bean divonted en despet dean. Dre chans evitan Gustave Ferrier noa bet ar menons da implijou d'an Tour da stin radio. Met a rabat mont revuan an draze oa e 1936 da la rede kan la a rog oa kroget istor ar pelgehenti modern. Gant an telegraf tredan e oa kroget an trao. Met eba just e peketa an nantek vet kanvet ne oa ket an c'hoaz deus produerez tredan na vraz evel bremañ. Gwechal e veze implijet pilou voltaik evel hemañ. Met a zeller lavardin e peseurt mod e c'heller produit tredan gant an drahe. Tredan gimiez nie. Mon ar pil voltaeg en dro gant daou vetal disinvel, zinc a cuivre. Hag a remañ veo heskem elektronou a dreuz un douren gant duer an vet elektrolit. Rulien zinc amañ, rulien karton glebiet, a goudeze rulien gwevr. Ijine debet gant Alessandro Volta, blam da zevegret pil voltaeg diantan. Hag ar volt zo deut da vean an unanen evit musulian an tredan var. Diwar ijinaden ar pil n'en gelet ar skiantourien kregit a studi an perzioù bammus ar redou tredan. A setu penaos e oa bet dijeloet e mileiskan ugen an elektromagnetegez ur redad tredan hag a gustum produi ur park magnetik en dro deran. Sel amañ kenta. Hop, ma douche an amañ, gwelet a rit an tredan, a c'hellakad an ados magnetik da fival. Burzhudus. Divarze e oa bet ijinet an elektromagnet. Lakad a reer an tredan da dremen dre ur veni, da la vredeo un orjal kouevr punet en dro d'ur pezouarn hag ahe e veo krouet ur park magnetek. Var ar veni nehe e teuio ar pezouarn da bega var ar veni nehe. Ur red tredan hag an elektromagnet setu ar pez vo izom evit kroui an telegraf tredan kenta. Mon dro an telegraf o treus ka sinalou tredan dre orjal. Liamede a c'haser gant ur receiver dre un orjalen. Pa bouez er oa bouton a c'haser, evel se, e laker an tredan da redek betek a receiver. An tredan a ha da vouetan ur wikefre, kaset en dro gant un elektromagnet hag a raio roudou war un tamm paper. Me redek gouzout len a kompren a roudouze, ne ket a tangi. Evel just a c'hod morse eo an drahe bet ijinet gant Samuel Morse e mileiskan 16 a tregan a peplizeren a vez troet en ur jadenat pikou a tresou. Ur zinal ber, ur pik hag ar zinal hir, un tres hag ar zinal a lavezeta eo an SOS. Ur sapre nevezinti eo bet an telegraf tredan kalz efe du sor evit an telegraf optikel hag ouzpen da zeh helbe a implijet e pad an oz a pa ve fall an amzer. Adaleg ar blavechou mileiskan daougen e krog a linennou telegraf den em gavout un tamig e pepler a dreuz ar bet. Er stad ou unanet oa kroget an treo gant 4.000 km a triugen a linennou telegraf. Adaleg ar blavechou mileiskan anterkan e brochal oa bet erlerchet tamm ar system chap. A buantre he digouet poen an orjalennou din d'an vor. E mileiskan un a hanterkan a hentan linen oa bet digore detre brochal a brozos hag e mileiskan eiz a hanterkan a hentan linen treuz atlantel etre iwerzon a Kanada. Beteg ar blaouejou 1900 a hanterkan he jomet an telegraf da vean an doar e pelgehenti etre vroadel implijetan daoust d'ar pelgomz. Eia, gant e oa ar pelgomz ar blavechou mileiskan dekatreugen. Pezo ne oa ket ken efedus hag an telegraf evit kaskelou da bel. Ar zinal hag ar vouez a zaev ar zisterad ed ur veaji.
Ranke oa bet gortoz e pad. Tout la bloavechou, ar te fait arpelgoms d'avea benvik, deus ar vuez pemdes. Ane kemet de 1915 ki oa bet deus ar belgomzaden Genta etre New York a San Francisco, changit ta. Mais da zenor un dra ben a giz ki sa meus klevet. Toare ez a fe en dro ar pelgoms e giz ar skouarn. A gwiri an dra he? Nek e fos, pa zigwe ar gwagennouzon skouarn, e lakogn ur grochenen da froumal an daboulin an inie. Ar froumadennouze avet treusfurmet e luskadou nervel betek an empen gant nervennou. Pelgoms he ar mikrofon a c'hoai perz ar skouarn. Ennan zo ur grochenen hag a froum gant gwagennouzon. Goudeze ve troet ar froumed annennouze en ur sinal tredan hag ave kaset dre orjal betek ar resever. A neuze, a labour a c'heller ober entual o treusfurmi an tredan e gwagennouzon. Me tangi bremañ zo pelgomzerioù di orjal, neuze peseurt mod e c'heon en dro. Gustadik bemestrat da Genta e ranker dijeloi ar gwagennou elektromagnetek. Hag an dra he oa drugarez da Heinrich Hertz bloavez mileiskan 6 a pevarugen a setupenanz en oa greet. Savet en oa ur roudat tredan evit kroui ur warek tredan etre an diou vazik a veler amman. Me merzet en oa d'ar poenze e oa bet ur warek tredan al var ar benvek lerc'hiet en tamik pellor. Komprenet en oa neuhe e oa gwest ar gwagennou elektromagnetek da veaji etre daou venvek. Me kemese zo brao, me da beta servich ar gwagennou-se. Ur wagen elektromagnetek zo ur straful a veaj en egor en ur dreuzdougen energiez. Gredek gant ur park tredan hag ur park magnetek ave o horgelan assembles. Tangi neus kontet der bozom ve krouet ur park magnetek bep tro ma fiv un elektron. A kontrol zo gwir ie. Ur park magnetek agrou ur park tredan en dro dean. Se da he en ur wagen en em vagon dizean an eil diwar egile. Eru ar park tredan, hag e glaz ar park magnetek. Ur famil ledan he ar gwagennou elektromagnetek. Mon areon deus ar gwagennou radio beteg ar skinou gamma. Hag e kreiz ar goulou. Ar wagen nemeti a zo anat dan daoulagat. Ar pezajinj he frekans ar gwagennou. Da la rede, an niver a luskeladou a reont dre eilen. Ar frekans ve muzuliet e hertzou. Un hertz a dalve eul luskelad dre eilen. A seul izel ar frekans, seul hiroc'h ar wagen. A seul ueloc'h ar frekans, seul veroc'h ar wagen. Met ken buan spontus e heon hol, e wel ar goulou 300 000 km dan neilen, mar plij. Pegen brau e wit ken ti buan. Goude labourioù Hertz e oa bet ijinet gant Edouard Branly gorzennad bleudou an ave l'air amor barzh an duelennik. An dra he a zo ur radio konduer hag a dalvez da baka ar gwagennou. Goudeze oa bet ijinet ar stin kenta gant ar Russian Popov. A divezator eo an italian Marconi en oa dastumet an ol nevezinti ouze d'ober an telegraf diorjal kenta hag e mileiskan naotek a pevarugen e oa bet kaset a c'henta kemenaden diorjal e kod morse et Trebro France à Brosaus. Hag a he ete Gustave Ferrier barjeu. E 1936 dre berz uelder an Tour Eiffel e teuaz a ben da greski hed an treuzkaz diorjal betek tizout 5.000 km. Hag e 1912 he dre berz an telegraf diorjal oa be zavetet kalzigadut a oa e bourz an Titanic. Me da c'hemenadennou vije gred e morse da c'houlze c'hoaz. Hag ar vouez neus e tangi, pe goulz oa bet treuzkaset dre an aer e oud ar wech kentan. Ya bloavez 1900 gant ar Canadian Fessenden eo en doa treuzkaset e vouez evit ar wech kenta dre ar gwagennou. Met ar bloavechou 1900 ugen eo e oa deud ar radio da vea ur media da vad gant skignadennou a bepseurt abadennou dudius pe kelei er c'hoaz. An ehe e oa bet ranket dioren ar postou radio da vad. Evel ar eo kenta oa gant ur c'hask da la var an diou skouarn hag e oa red gortoz pepinit e dro evit chila war pez a veze skignet. An ehe dre berz a lampou oa be moyen ie da vela d'ar postou radio. Be a zenor lavardin a lampou a veler amman. Nink e gred evit sklerigena meken?
Enon ne oa ket witkat goulou. Zervijou da rein da ampla d'ar zinal tredan a da vagan annuel gomzerioù. A drugarede he oa deut a radio da vean ur benve gastrol. A da legar blavejou hantakan oa deut an transistorioù da gomer plas a lampou. Hag a reman oa kalz biernoc'h a dreistol ne c'houlen ket kemen a dredan e oid mon endro. Hag ar postou tele ie oa lampou vese gwechal. Just a war tangi, kontan ridemp istor an tele. Igine de oabet an tele e blavechou 1900 mais ne oa ket digweze de ti an dud ken buan hag ar radio. An aveze de oa ar cinéma gant an dud dija ba oe fin an nantek vet kanvet, mais devid a zel de an tele an o e bet da voulas skedennoù beo var ur belikulen. Re de oa kavout an tud a dreus furmianeho en ur zinal tredan. A setu ar pez oa deud ar ben d'ober Vladimir Zvorikin e 1903 var nugen. Gantan e oa bet ijinet an ikonoskop ur gorzen elektron egeo hag an dra-he a zo lerc'hiet e bars ar camera. Celta zenor penaos e oa ar postou tele kenta. Un tammig giz an iceberg, braz, divent, a loden guz, tronkañ d'ar skram. Evet just, blanmour d'ar gorzen gato degnie. Ur mel korzen gret e gwer hag a dreus furm arsinal tredan en skedennoù. Tolet ve elektronou a had a skuban ar skram hag lei hag a zeo e krouer hag entran linen a linen. Dia barz ar skram zo gwisket gant danve phosphorlucus hag a respond o produit goulou pasko an elektronou warnan. Ken buan eveskubet ar skram mate ur skeden war wel. A bremañ ve kavet skramou plat gant emp, se da he achu gant ar c'horzennoù kadodek, gant pixelou vestumet ar skeden. Un tamm hinvel he ar mod da vont en dro memeustra. Ken buan e ha ar variadurioù goulou gant ar pixelou, mazel blant demp gwelet ur skeden. Ha kemese dre berz an niverel. Ur saprechañ chaman hebet, ne ket gwir tangi? Waouh, a zenor gweletteuz ment ar bitrakse, an dra-he a zo ur bladen galet ur giga nemeken. Ar gwir zo ganit an niverel a zo bet ur revelzi gant dioren an ur zaterez hag gant ar c'hod binarel. An dra-he a zo ur yez savet gant daouzin epken 0 hag unan en aouet pe lachet ya pe get. Tamm mais eus bet moyen da dre kementra e chifrou son news skeden ou video you a kemen zo tout. Er blavechou D4 a pevar-ugen, o doa kuitet an ur zaterechou a labourvaou, evidemment gavout an emregerechou hag en tiegechou ie evel just. Hag er blavechou D4 ur revelzial c'hoaz ar web, ur rouedad braz diven hag a c'hell liamma an ol ur zaterechou ken etrezo a dreuz ar bed, gant ur gen rouedad a seurse e red a c'hellou kalz buan nor. Setu echu gant va zomtro amman, ken dius tu a zenar? Otilo jamaout? Klit preizet eben ma c'hant Facebook adare, setu kuzan ma gerioù kuz. Neus force peta. Allez, deus ganin. Pateuz ur gerkus da choaz, a rabat kemer unan re an nat, evel a reman. Are implijeta e France e daouvil pemvarnugen, adreze are essa da graki. Da c'houde, seul hiror ar gerkus, seul ziesor da breiza. Alie a ran ar c'hanout da choaz ur c'henstrolat gerioù o deus ur sterevidout, hag a c'heli derel chonjaneo e sor. Pandabian o yoga, c'hoar gant ar kan, ma dedit? Ya, nemet suron lakiar memezini e pepler. Ne ket gwir, e sennou an alakat pevar a daougen, dovar nugen? Un ali fural implijou d'an dilesadur gant daou factor. Daou factor, potred a liziri var ur velo daou blas? Ne ket tal voudra vo kase da c'hod dit var ur benvegal evel da boel gomzer evit beza sur e o teo. Gant kemese vez koie darn vrasa an tagadennoù automatik. Ma dedin, met diskarket e bo ur penat. Ur merou a c'helez implijou die. Ur zervich hag a grou gerioù-kus dieskenan hag a zalc'h chonjaneo evidout. Ah, ya, ma de ini ma merde er zo dreist.
Neket just a walach rag ma vezla erit davekanik, en rollede o peptra memezler. Ur merourmad zo giz ur c'houfrouarn, ganez an alc'houez nemeta. Dena lebet, estregedout na c'hell len an dataouz o ennan ra kode din ol. Made, parametre de an traoganin. Peini eo da god kuspenna? Ba, un daoutri pavar, evit be assur de reljonj? Oh, biskoaz. Apala distro ar pichoun beaj. Ya, fachilau. Evit lavare da verionez on kollet me un tamm eget tre arsinal ou tredan, an orjalenno, gwagenno, niverel, petar an keri plijout. Reske bil, ben a fin hemmad an nol deknikou a heb goudem e implijom an nol dionte a bebeil. Selta ma meus rond kas ur poltret dit gant ma fel gomzer. Ar poltret ze, vo kaset gant ur yez vinarel da la rede unan 0. Goudeze karten elektroneuk ma fel gomzer a dreus furmo ar yez niverel ze en ur sinal tredan. Da la radio, et remeno ar poltret deus ur stum niverel d'ur stum analogek. Eia dres a goudeze e vo treus furmen neuze ar sinal tredan estum gwagenou elektromagnetek. Hag a vo goudeze o fond betek ur stign hadkas, hag ar stign hadkas ze hag a so endro hag a dreus furmo en ur sidal trenan d'ave an kaset dre orjalennou. Ya, petamant dre funio optikel, an a heo. Eia dres an daouz o mat a goudeze neuze vo kaset endro ar signal tredan ze betek ar stign hadkas an I tostan deus da belgomz dit te. Ah, ya, kompren a ran an tammig gwellor an a he raio a memezen deus an tual, evit ma c'hell fen sel edouz ar poltret et dre berz pixelou va felgomz, bon mus an a he. Eia ban musken a ken, met ben a fin eia ken primant traoken ma ve disonjet pouez ekologel ar pelgenti. Ya, gwireo pa gasser ar postel ne jongerket eo ken saotrus a sinal ou moget, a koulskoude memestra e saotrus a valar evit an endro. Eia, met an draze vo moyen da gojal en un abaden al. Sed a he mignoned a chug an abaden, mi chans peus be plija a dur. Ken ar zizun eus E oui, dizeloadennou, ne we. Evet just!